Yn enw i yw Tim Hayes a dwi wedi bod yn gweithio fel athro bioleg yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Myrddin ers dros 20 mlynedd. Fi'n credu'r peth pwysica i rhieni yw jyst bod yna i'w plant. Gadael y rhan technegol i'r athrawon ac i gefnogi ac i rhoi'r brwdfrydedd 'na i'r disgyblion i fwynhau. Yn hoff ffaith i am y sgerbwd yw pan ych chi'n cael eich geni, mae mwy o esgyrn gyda chi nag sydd pan ych chi'n oedolyn. Croeso i'r labordy. Y peth cyntaf bydd y disgyblion yn sylwi wrth ddod i'r ysgol uwchradd yw bod yna ystafelloedd arbennig ar gyfer arbrofion gwyddoniaeth. A gyda hynny wrth gwrs mae yna nifer o elfennau ynglyn â diogelwch sydd eisiau fod yn ymwybodol ohono fe. Y rheol cyntaf yw bydd ddim hawl dod mewn i'r labordy heb fod athro yn bresennol. Fe welwch chi bod yna fflam agored, felly mae yna rheolau pendant ynglyn â gweithredu gyda'r gwresogydd Bunsen, sbectol diogelwch, clymu'r tei a unrhyw wallt hir sydd gyda rhywun. Byddwch chi'n disgwyl gweld microsgop, mae'n siŵr, mewn labordy bioleg, a mae hwn yn caniatáu i ni weld yn ddyfnach mewn i pethau nad yw'r llygad naturiol yn gallu gweld. Mae sawl offer ar gyfer mesur, un ohonyn nhw fan hyn yn glorian electronig sydd yn gallu mesur yn sensitif tu hwnt i ddau lle degol. Er mwyn helpu gyda'r addysgu wrth gwrs, mae angen pethau gweledol, a mae'r model fan hyn o organau'r corff yn ein helpu ni i weld tu fewn y corff, y sgerbwd wrth gwrs, a'r moleciwl DNA holl bwysig. Fe welwch chi bod yr hen bwrdd du wedi diflannu ac yn ei le mae yna fwrdd gwyn, weithiau yn un rhyngweithiol sy'n dangos lluniau byw sy'n symud, neu bwrdd gwyn traddodiadol gallwch chi ysgrifennu arno fe. Reit, ni'n mynd i trafod y sgerbwd bore yma, ac i chi'n gwybod beth yw swyddogaeth y sgerbwd. Hynny yw pam bod esgyrn a sgerbwd gyda ni, os rhyw syniad gyda rhywun. Ie. Yeah. Um, mae'n helpu ti symud. Helpu ti symud. Mae'r esgyrn yn sownd yn yr cyhyrau, a mae'r cyhyrau yn tynnu ar yr esgyrn i helpu ni symud da iawn. Um, i amddiffyn yr asennau. Da iawn, mae'r asennau, mae'r cawell asennau gyda ni amddiffyn organau sydd yn dyner tu fewn. Beth sydd yn cael ei amddiffyn o fewn y cawell asennau? Y calon. Y galon. Um, ysgyfaint. A'r ysgyfaint, mewn fyna. Beth am lan yn y pen fan hyn? Beth ni'n galw'r asgwrn sydd o amgylch y pen? Y pen glog. Y pen glog, da iawn. A beth mae hwnna'n amddiffyn? Ymennydd. Yr ymennydd, iawn. Mae'r ymennydd yn feddal i gyd a mae angen amddiffyn hwnna da iawn. Felly mae e yn amddiffyn, mae'r esgyn yn amddiffyn, maen nhw'n helpu ni symud. Mae yna un peth arall hefyd sydd na fydde esgyn fyna, pa fath o gorff bydde gyda ni? Blob. Bydde wedi cwmpo i'r llawn fe. Felly mae e'n neud beth? Mae'n helpu ni i sefyll yn gadarn. Mae'n sefyll yn gadarn, mae'n cynnal y corff yn we. Da iawn. Reit, os yw'n llenwi unrhyw esgyrn arall yn y corff. Chi wedi sôn am y benglog, fi wedi sôn am y sternwm, ti wedi sôn am yr asennau, beth arall sydd 'da ni? Um, yr pigwrn. Pigwrn lawr fan hyn, da iawn. A mae hwnna yn gymal sydd yn helpu i symud, felly mae'r cymalau yn helpu ni symud, mae'r pigwrn yn un enghraifft, da iawn. Penglin. Y penglin yn fan hyn, eto yn gymal er mwyn gallu symud, da iawn. Unrhyw un arall gyda ni? Y garddwn. Y garddwn fan hyn yn gasgliad o esgyn bach, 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 yn wahanol i'r penglin a'r pigwn. Da iawn.